Başladım mı? Başlamış. Aha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni kanal açtım. Eski kanalım gitti. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacaktık biz? Ne yapacaktık lan? Aydın'ın TV oynayacağız. Korku oyunu çok güzel. Siz de beğenirsiniz. Oyunun amacı, oyunda bir tane yaratık var. Yaratık biz de olabiliyoruz. Biz seçiyoruz ne olacağımızı. Ya insan ya da yaratık oluyoruz. İnsanlara da güçleri var. Yaratığın da 2-3 tane gücü var işte. Öyle. O yaratıktan kaçıyoruz. Görevlerimiz var. Görevlerimizi yapınca bir tane kapı var. Kapının önüne gidiyoruz. Şifre istiyor. Şifreyi giriyoruz. Yani girmiyor. Oyun kendisi giriyor. Eğer canavar gelip bize 2 tane vurursa biz ölüyoruz. Bu kadar. Oyunun amacı. Hadi bakalım. Kanala abone olmayı unutmayın bu arada. Abone olun yeter, like'a gerek yok. Sadece abone. Arkadaşımla yarışa girdik. İlk 100 abone olan kazanır diye. Roblox videolarımız da gelecek. Stella Brain Road eventlarda da video gelecek. Yani bayağı güzel günler geçireceğiz. Olursa bir gün dışarıda da video çekeriz. Dışarıdan eve dönüşüm. Bayağı yol geliyorum. İşte öyle. Onu da yaparız. Bu arada oyun fikirlerinizi chat'e yazın. Ben onlara en çok like alan oyunları yükleyeceğim. Ve oynayacağız. Abone istiyor. Total 4 MB. Yüklensin bu. Öyle işte. Oyun fikirlerinizi chat'e yazın. En çok like alan, güzel olan, korku böyle heyecanlı olanları ayıracağım. Deftere yazacağım. Ona göre onları da yükleyeceğiz, deneyeceğiz. Şuradaki kapıyı da kapatayım. Yüklen, yükleniyor. Yüklendi. Aha. Arkadaşlar kanalı yeni. Çok ses var ya. Cızıldama sesleri. Hadi. Lütfen oyna. Açtı. Şükürler olsun inşallah. Şeyler istemez. Identity. Böyle ekranı sallayınca kağıtlarda uçuyor. Güzel yani. Yapımcısı da güzel bir oyun yapmış. Ama arkadaşlar animasyonlar falan mükemmel. Grafik en düşükte olunca bile her şey mükemmel. Öyle böyle bir oyun yani. Hunter var, Survivor var. Hunter gördüğünüz gibi canavar. Yani o bizi peşleyen karakter. Survivor da normal. Mesela işte görevleri yapıyoruz. Payır yani. Bakalım, ben güzel bir karakter seçeceğim. Bu arada yorumlara da yorumlara görev de yazabilirsiniz. Onları da yaparız. Mesela Roblox görevleri falan.
başlıyor. Bu arada adım Yaser. Yanındaki adım Yaser 3750. Şöyle çiziyor. Şimdi bu çatlayacak. Çatlaması bile güzel yani. Evet, başladık. Kazanma sayılır. Ayrılıyoruz. Evet arkadaşlar, peşimizde. Allah, bir tane vurdu. Bu benim etrafımda kaldı. Kaldır. Evet arkadaşlar, şu anda çıkacağım. Çünkü sadece beni kovalıyordu. Yani bıktım. Kaldım. Şimdi videoyu kapatmayacağım. Ben bir yer kazanmadan buradan gitmiyorum. Daha birinci şeyim. Hesabı yeni açtım. Eski hesabımı özlüyorum ya. Kaç? 58 seviyede eski hesabım. Tüm karakterler vardı. Kostümler, bütün hepsi vardı. Bir tane adam vardı. Şemsiye. Yaptım. Direkt hazır vereceğim zaten. Çünkü bayağı kasıyor ben telefonda. Nedense 22 şarjım. Evet. Öyle gidince nedense eski telefonumda daha iyiydi. Hiç kasmıyordu. Onda daha iyiydi ama şimdi bu bilmeyeceğim, bilmiyorum nedenle. Ama bilgisayardan bir şekilde yükleyeceğim.
Çat. Oo. Tam telefona vurdum, çatladı. Orada koltuğun üzerinde geziyorum şu anda. Orada onları öyle doğru yapmalısınız. Şu an görüşümün ayağını bıraktım. Yes! Tam hizasını yaptım. Sonra tamam. Orayı da yapınca oluyor. Bir yere geçmem lazım. İçinde bir şey veriyorum. Yere. Hiçbir arkadaşım istemiyormuş. Doğru bitti. Gördüğünüz gibi şifre gözüküyordu. Buraya gideceğiz, sonra biz kazanacağız. Ama bizim önce orayı çözmemiz lazım. Şimdi sadece az önceki gibi tuşlar yapacağız. Oho. Kaçtık eski. Üçüncü olduk, o da güzel. Üçüncü olduk.
daha mı yapalım? Bir tane daha mı oynayalım yoksa bırakalım mı? Bence video biraz uzasın. Aha. 3 yapalım bugün. Oy. Ne? Şimdi hepsinin yüklemesini ekleyeceğiz. Ne diyor? Her continue. Evet arkadaşlar, bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Videoyu kapatmak zorundayım çünkü yardımcı oluyor. Kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz.